Читіген музыка паза драма театры 30 чылҷа позының сын адын ал чӧрген. Мындағы чайаачы ӧмі турадаң тура кӧс чӧріп, чонның хынчатхан театрына айлан парған, хазна синінде сабланысхан. Амды театр чылында оларға уғаа чапсых сыйых иділді. Хакасияның ӱлгӱлері артистерге наа тура сыйлап пиргеннер. Наа тура ол Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷік музейнің иргі туразы полча. Аннаңар чуртха читінгені сағам чоохтала. Читігенге пайрамнирға ам даа ирте. Пу тоғысты мин пастаам, Татьяна Владимировна Чаптыкова пістің министр полған тустох, 2017 чылда. Олар, ну, хығырған мині, ниме, позының чоохтазарға, директор полып тоғынарға Читігензер Виталий Николаевич ӱреен соонаң. Че кибірге тудынып, наа тураның ізігін азып, артисттер республика ӱлгӱлерінең тегілек стол иртіргеннер. Мында олар алғыстастарын читіріп, театрның алнындағы пӧгіннерін чоохтап пиргеннер. Аны толдырарда хайдағ сидіктеністер сығысчатханын паза оларны тобырарға хайдағ полызығ киректелчеткенін читіргеннер. Пӱӱнгі кӱнде театрға музыка тиріглері киректелчелер. Чииттерні артистке ӱгредер сурығ турча. Хайди культура министрі Леонид Еремин чоохтаан, иң пастап наа тураны театрға килістіре иптеп саларға киректелче. Сценаны тыхтап, чон кірер ізіктерні чазирға. Анаң килер чылда хазна субсидияларын тартып, наа проекттер тимнирге. Ӱлгӱлер сығысчатхан сидіктеністерні прай пілчелер. Чайаачыларның сурыныстарын идӧк истіп алғаннар. Мин театрзар килгенде, пастап Карл Марксты полғабыс. Анаң соонаң Комаровады пиргеннер. Анаң соонаң пістің Соколов килгенде, котельный полған. Анаң соонаң «Тысяча мелочей» полған пістің ещё. Анаң Виталий Николаевич килгенде, ниме, пу Хакасская 56-те чоохтаза полған, піс анда второй этаж репетиционный зал полған. А піди репетиционный зал вообще чох полған. Ам пу піске мында залды, сценаны пиргенде, хада даа ӧріністіг. Наа турада тыхтағ парчатханда, иргі турада наа ойыннар тимнелчелер. Оларны амды прайзына таныс режиссёр Батыр Калаев тимнепче. Пу киректе Читіген кибірін узаратча. Пос тамырларына тӧстеніп, наа чоллар тілепче. Ну, кӧңнім толча ізеністең. Ам позыбыстың турабыс парды, мында оңдай пар. Тадар оңдайнаң театр турғы хайдағ поларға кирек пістің чонға, пістің чонның тілін таап театрды сығар пирерге. Наа тоғыс тузын Читіген октябрь-декабрь айларда пастир. Олох туста наа тураның ізігін пайрам кибірле азар.